C'était une nuit d'été il y a très longtemps. À cette époque, la Terre n'était composée que de roches, de cailloux, de magma en fusion, et les océans n'étaient que de vastes étendues d'eau déchaînée. Chaque journée était rythmée par des tremblements de terre et chaque nuit par des raz-de-marée. C'est au milieu de ce grand tumulte que naquit Évra. Elle était issue de la dispute entre deux continents, qui se battaient pour s'étendre aux dépens de l'autre. Ils poussèrent si fort et si longtemps l'un contre l'autre, mirent tant de force dans cette bataille et firent preuve de tant d'obstination que la petite Évra naquit. Au début, elle n'était qu'une toute petite montagne, malmenée par les grands volcans voisins en éruption et par ses parents qui ne cessaient de se disputer. Mais bien vite, elle grandit et découvrit alors des étranges êtres qui flottaient dans le ciel, les nuages. Ils étaient tout ce qu'elle n'était pas. Elle était compacte, ils étaient volatiles. Elle était biscornue, ils étaient voluptueux. Elle était figée, ils étaient libres. Les années passèrent, les tremblements de terre et les raz-de-marée se firent de plus en plus rares. Les océans se mirent à tourner lentement. Les volcans gardèrent en eux lave et souffle ardent. Évra, subissant toujours la dispute de ses parents, continuait à s'élever, poussée par leur besoin infini d'avoir toujours plus d'espace. Sa croissance était aussi accélérée par l'immense désir qu'elle avait de toucher un jour les nuages. Elle s'élevait et voyait de plus en plus loin, découvrant un monde détruit mais apaisé, lumineux et verdoyant par endroits. Pendant la journée, le soleil envoyait ses rayons chauds sur ses flancs, et pendant la nuit, la lune déposait sa douce lumière sur ses pics. Évra se sentait forte, heureuse de cette nouvelle vie qui s'annonçait devant elle. Et les nuages étaient de plus en plus proches. Un matin, Évra fut réveillée par un silence inhabituel. Au plus profond d'elle-même, plus rien ne bougeait, plus rien ne tremblait. Ses parents avaient cessé de se disputer. Plus de tension ni de traction, ils étaient à bout de force. Évra ne grandirait plus, ce qui signifiait aussi que les nuages lui resteraient pour toujours hors de portée. Alors que toutes ces réalités heurtaient sa conscience les unes après les autres, elle sentit un sentiment étrange à son sommet, un sentiment de froid et d'humidité. Elle touchait les nuages. Enfin, quelque chose qui ressemblait à des nuages. C'était blanc, virevoltant et léger. Évra découvrait la neige. Elle était devenue si grande et montait si haut dans le ciel que la neige pouvait se déposer et tenir sur les pentes abruptes de sa cime. Évra était heureuse. Elle se sentait invincible, fière et majestueuse. Mais les années passèrent encore et Évra subissait les assauts répétés et obstinés du vent, de la pluie, de la fonte des neiges et de son ruissellement. À chaque printemps, lorsque la neige fondait, des torrents rugissants se formaient sur les flancs d'Évra et emportèrent avec eux des petits morceaux d'elle-même, dans toutes les directions. Elle était déstabilisée, ses propres nuages tant aimés et tant attendus, seraient-ils la cause de sa disparition? Même ses incertitudes furent remises en question. Évra comprit rapidement qu'elle ne pourrait rien faire contre les effets du temps et de l'érosion. Son existence prendrait fin comme elle avait commencé, au milieu d'une tempête d'éléments, prenant place au sein d'un cycle perpétuel et infini. Elle laisserait sa place à une mer profonde, à une vallée verdoyante ou une forêt touffue. Plus elle rapetissait, plus les nuages s'éloignaient. Évra la montagne les salua une dernière fois avant de disparaître, fière et majestueuse, comme le fut sa vie.